Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, nyiq siq bala ghoeq nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, Miqyaer-euq baqdanae garma yawshuif lavpar-euq. Iqnan aqdui guipaq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 18-anr nae 25-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur Kali daefle-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqlir-aq, Yorsaev-anr danqdzaq ir-eu gharduq ngaeqcawq caev taq-euq mae. Aerkhawf, Maqlir-aq, aqyawfnyaf oermr maqbar minav-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae zaq tsaevler-euq garkawv, yawqhar yawqha yasiq-euq mae. Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Maqli-euq myavpyawq narmaer cawvni aqyawf maqjanr mawf-eu mirnae, aqyawf-anr maqbi siq-aer ciqcurni ghawq tsaev ma laer noeq-eu mae. Khoerlof-aer sharnoeq luf-eu aryamq-anr, aqyawf yufmav mav-euq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar dovle-awr heulof-aer aer-eu mae. Daqbir-euq aqli Yorsaev-or, Maqlir-anr sheuq-eu garkawv taqnoeq shaq. Aqyawf zaq tsaevler-euq ghaq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Aqyawf aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Yeqsur laer nawr myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqli khoerli-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq byanlarni, khoerlof-aer bipyeuf lar-eu mae. Zaqmiqzaq yawshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer aertaq-euq dawq jav-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Khoernar, Yorsaev uqnoeq noeqlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer Maqlir-anr sheuqdanq dzaq-euq mae. Aerkhawf, aqli khoerli maqdaefle khoerkeuvni, aqyawf Maqli naeq-aer maqyuf taf ni jawr-euq mae. Aqli khoerli-anr Yeqsur laer aqyawf myanrnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar dzeurlaf-eu daefjeq daefkawv yawoer deuq-anr taef-aer zifdan ni nyaeftaeq taq-euq ma. Khoerngae, ngaq-anr maqsar marsar-aer ghae-awr yawqnan navluf, garkawv yawqjeq yawq ngaq-euq gar-anr caev-anr laf luf-eu mae. Khoermirnae, ngaq nae noeqtaq-eu jeq khoernav maqtser teq-ir luf-eu mae. Garma yawshuif heukanr tiqpov nav daefzir-euq lafkhoer shaqzanq bipyeuf lar-awr, ngaq-anr zaw duidui lar-euq nya. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr siqnya-awr, daefzir yawshuif yajanr parnaeq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-anr gardanr tsoeq-eu jeq bimyaq lar-awr, dzeur yaf-euq zanr oer khoerdeuq-anr taef-aer maqbi nyaeftaeq taq ni, Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawqnae noeq-eu lof-aer maqdur-eu uqtaf, daefjeq daefkawv khawf maqdur ler-a. Yorsaev-anr noeqkeuv hawsher. Miqyaer nae aqyawf-anr garma yawshuif shardanr naeq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr bi ir-euq khoer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq maef-eu shuf-eu lafkhoer nae bibuq ir-eu gharduq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq garma pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, Morseq khawf, muiqdui dui-eu Paqlawr-euq jawrduq-anr nae sheuqdov lef-awr, shaq-eu zanq-eu bawrtsanq bawrdanr-euq lafkhoer jawr ngae, aqyawf-euq daefzir-anr Miqyaer nae lavpar naeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr sheuqghae-euq mae. Yorsaev hawr-eu Maqlir khawf, mqtav ghaqkhaer aer-eu dawq-anr narhaq-eu baqdanae, huiqdui dui-eu jeq garkawv khoerkeuv le-euq mae. Maqlir aqli tiq ghaq ciq-awr, Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf-euq iqbax-euq lafkhoer nae kakhof dovnaeq-euq mae. Yorsaev heulof-aer jan-eu mae. Miqyaer aqyawf geufmawf-eu huiqdui dui-eu gar heudeuq, aqdui-euq khoertav bi keuvle naeqlaf-eu garma nga laer jan-awr hageuf-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Zirgav dzanrga-euq lafkhoer huiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawfni Miqyaer-euq lafkhoer arpyar daqtaq-eu jeq anr nar, Miqyaer hageuf naeqlaf-awr mrnaeq laf-euq lafkhoer, aqdui-euq daefzir khawf zirgav dzanrga-euq lafkhoer huiq-eu jeq pyeuflar nya mae. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq zir heu arpyar daqtaq-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq zir heu arpyar daqtaq-eu jeq zani maeqnaeq laf-awq. Nawqnae noeqtaq-awr daqtaq-eu huiq-eu arpyar-aq, ngamaf nae noeqtaq-euq navmaqtser huiqdui dui-eu mae. Teumirnae, ngamaf or-awr nawr mrnaeq laf gar dawqluf-eu ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer sheuqghae naeqlaf gar dawq maqngeur nar, nawr canluf-eu garma bi lavpar-awq. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq